Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕсейы Федерацийы дипломатон кусӕджы бон. Уӕрӕсейаг дипломаттӕн раарфӕ кодта Гаглойты Алан цытджын химӕрайсты. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ, цы фарстатӕ хаст ӕрцыдысты радон фембӕлды боны фӕткмӕ. Рауӕрӕхдӕр уыдзысты сӕ фадӕттӕ. Дуртгуысгӕнӕн завод ифтонг цӕуы нырыккон ифтонгадӕй. Сӕ архайд сӕйраджыдӕр здӕхт у дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастытӕ сфидар кӕнынмӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы дипломатон кусӕджы боны цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады бӕстыхай Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд официалон химӕрайст. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты хицауады уӕнгтӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Дипломаты кусӕджы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уыд бӕрӕгбонон мадзал. Хайад дзы райстой республикӕйы къухдариӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, министрадтӕ ӕмӕ куыстуӕтты сӕргълӕуджытӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ йӕ байгом кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Сегодня День дипломатического работника в России празднуется. Это та гвардия, которая отвечает за внешнеполитический курс нашей страны. Наше сотрудничество и взаимная работа с Южной Осетией, союзничество – это как раз вот то направление, где, чем занимается в том числе посольство. Цель у нас одна – чтобы народ Южной Осетии жил лучше, чтобы над небом Южной Осетии всегда было мирное солнечное небо, дети радовали своих родителей, и родители были спокойны за будущее своего поколения. Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн видеоарфӕ ракодта йӕ коллегӕтӕн ӕмӕ банысан кодта Уӕрӕсейы историйы азфыссынады фыст кӕй нӕмттӕ ӕрцыд, уыцы гоймӕгты лӕггӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ загъта ӕвзонг кусджытӕн дӕр. Уый фӕстӕ уӕрӕсейаг дипломаттӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад байгомы фӕстӕ бирӕ арӕзт ӕрцыд республикӕйы сӕндидзын ӕмӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл. Уважаемые дипломатические работники посольства Российской Федерации, сегодня торжественный день, ваш профессиональный праздник, поэтому хочу искренне поздравить вас с этим праздничным днем. В Южной Осетии к дипломатическим работникам Российской Федерации относятся с особой теплотой, с особым уважением. Это благодаря тому, что посольство России в Южной Осетии всегда принимала участие и внесла свой вклад в становление и в обеспечение безопасности на территории Республики Южная Осетия. Сегодня мы поздравили Сергея Викторовича Лаврова, поздравляем в лице Марата Минировича еще раз всех работников дипломатического корпуса. И в этот торжественный день хочу всем пожелать добра, мира, успехов. И мы с вами знаем, что сегодня мы делаем все от нас зависящее, чтобы очередная победа была за нами. Поэтому всем нашей общей победы, всем успехов. И я уверен, что Российская Федерация и Республика Южная Осетия будут двигаться вместе вперед. Уый фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ активон дипломатон архайды тыххӕй хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг минӕвар Александр Журавы. Вместе с нами проработал наш друг, товарищ, стал родным человеком Александр Викторович. Хотим особо поблагодарить и был подписан указ о награждении государственной наградой. Указ президента Республики Южная Осетия за большой вклад в укрепление дружбы и сотрудничества между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией и активную дипломатическую деятельность наградить орденом дружбы Журова Александра Викторовича. Служу России, Южная Осетия. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон. Тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл бадзырд бафыссын, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны хъысмӕт рабӕрӕг кӕнын, хӕрзаудӕн ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕ хаст ӕрцыдысты Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕртты радон фембӕлды боны фӕткмӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Константин банысан кодта Женеваг дискусситы радон раундмӕ бацӕттӕ кӕныны ахсджиагдзинад. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцӕудзӕн сӕйраг фарсты хаймӕ спайда кӕныны фӕдыл бадзырд бафыссын. Хуссар Ирыстон та ногӕй раразмӕ кӕндзӕн ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фарст дӕр, банысан кодта Коцты Константин. Сегодня имеем все возможности, чтобы продолжить нашу работу по подготовке к очередному раунду. Мы считаем, что главный вопрос, который у нас стоит на повестке, значит, на протяжении давнего времени, и тем более сейчас, это вопрос подписания обязывающих соглашений и возобновлению боевых действий по применению силы безопасности в целом. Это то, что должно быть в центре нашего внимания, хотя мы понимаем, насколько сложно поиск решений. Призываем сделать все возможное, чтобы наконец выйти на общеприемлемое решение по этому направлению. Ӕдасдзинадыл дзургӕйӕ фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл бадзырды фӕдыл куыст сног кӕнын. Наши коллеги поставили все необходимые вопросы, которые с нашей точки зрения имеют очень важное значение, которые должны обсуждаться на предстоящем раунде. И что приятно отметить, вот как мне сказали коллеги, они допускают или стараются обеспечить возможность возврата на предстоящем раунде к документу о неприменении силы. То есть вернуться к той работе, которая у нас активно велась до декабря 2017 года, когда практически вопрос был согласован. Ну, промежуточный документ, конечно, вот, о готовности сторон работать над юридически обязывающим документом о неприменении силы. Это обнадеживает, что в нынешней ситуации, ну, международное положение, какое мы все это знаем, очень важно вернуться к обсуждению этого важного документа, то есть важного шага по обеспечению безопасности в регионе в целом. Формат очень важный, его надо поддерживать, его надо развивать, чтобы добиться безопасности для нашего народа. Мне приятно, что я сегодня имел возможность пообщаться с коллегами, и я ухожу отсюда с уверенностью, что действительно мы все работаем в правильном направлении в рамках Женевских дискуссий. Фембӕлды фӕстӕ ӕмсӕрдӕрттӕ фембӕлдысты журналисттимӕ. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, фембӕлдӕн уыд ӕнтыстджын фӕстиуӕг дзырд цыд Женевӕйы раразмӕгонд цы фарстытӕ ӕрцӕудзӕн, уыдоныл. Фембӕлды ма сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой хӕрзаудӕн фарстытӕм дӕр. Revitalizing Я думаю, что будет честно сказать, что мы сейчас являемся новой командой, и мы будем стараться делать все возможное, чтобы придать больше динамики процессу в Женеве. И будем работать на то, чтобы оба пункта повестки дня – это неприменение силы и международное содействие в разрешении конфликта. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фӕдыл фарстмӕ дӕр, банысан кодтой ӕмсӕрдӕрттӕ. We have heard also about the priorities. We have heard about particularly this priority, about the missing person. Для меня это первый приезд в Южную Осетию. Я был недавно назначен спецпредставителем ОБСЕ по Южному Кавказу. И я рад сегодня услышать от всех участников встречи их приверженность процессу и то, насколько высоко они ценят сам Женевский процесс. Для нас важно работать над обеспечением безопасности мира и воздействовать на улучшение жизни пострадавшего от конфликта населения. Я рад, что уже в эту пятницу я буду сомодератором на предстоящей встрече в Эргнети в формате МБРИ. И мне также было очень приятно познакомиться с Муратом Кадиевичем. Женеваг дискусситы радон раунд уагъд ӕрцӕудзӕн ацы аз марты мӕйы. Оттаты Алена Коцты, Рауль Тататы Заринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ горӕты карантин баконд ӕрцыд фыццӕгӕм скъолайы цалдӕр къласы ӕмӕ къорд сабидоны. Ахӕм фӕндон рахастӕуыд гриппӕй ӕмӕ карз вирусон инфекцитӕй бирӕ рынчын сывӕллӕттӕ кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Югосетпотребнадзоры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы аз фыццаг фондз къуыри кӕй фылдӕр кӕны вирусон инфекцитӕй рынчын сывӕллӕтты нымӕц. На данный момент закрыты полностью 4 дошкольных учреждения. Это детские сады номер 5, 6, 15 и 20 детский сад, а также старшая группа в ДУ номер 11. И в первой школе у нас закрыты три класса. Это 2 Б, 2 В и 4 В класс. И карантин у нас с 11 февраля по 17 февраля включительно. Будут еще закрываться у нас детские сады и школы, так как заболевших действительно много. Ахӕм мадзӕлтты хайад исын фадат дӕтты экспертты ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн, банысан кодта Паддзахадон университеты биологийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Кокойты Таймураз. Дунейы бӕстӕты ахуыргӕндтимӕ нӕ республикӕйы минӕвар дӕр хайад райсдзӕни ӕппӕтдунеон конгрессы. Ныридӕгӕн профессор цӕттӕ кӕны доклад ӕмӕ йын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕимӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты биологийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Кокойты Теймуразы кадджын докладгӕнӕджы хуызы фӕхуыдтой ӕвдӕм ӕппӕтдунеон конгрессмӕ. Зонадон мадзал уагъд цӕудзӕн Лондоны ацы аз марты мӕйы. Объективон аххосӕгтӕм гӕсгӕ ахуыргонд конгрессы хайад райсдзӕн онлайн хуызы. Ныридӕгӕн Кокойты Теймураз цӕттӕ кӕны доклад ахӕм темӕйыл: биологон активон буарадтӕ райсыны тыххӕй дыргъты ӕмӕ гагадыргъты баззайӕггӕгтӕй экстракцион рауагъдады басгарынӕдтӕ. Учитывая то, что получить сейчас шенгенскую визу это очень сложно, приходится участвовать в вот этих конгрессах мировых в онлайн-формате. Но, тем не менее, это совсем даже не является тем... Главное – принять участие. И что самое главное, они опубликуют вот эти статьи уже у себя. Ну, в худшем случае резюме обязательно будет опубликовано. Ну и мне приятно, что от имени нашего университета, от имени Южной Осетии, ну, звучит везде. Конгрессы хайад райсдзысты дунейы алы бӕстӕты ахуыргӕндтӕ дӕр. Кокойты Теймураз куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлтты хайад исын фадат дӕтты экспертты ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ нырыккон басгарынӕдты фӕдыл сӕ архайд фӕактивондӕр кӕнынмӕ сӕ тыхтӕ аздахынӕн. Принимал в прошлом году участие, перечислю, это было в Португалии, в Турции, потом в Швейцарии, во Франции. Ну а в этом году, вот вы видите, уже, значит, я послал и в Нидерланды, это в Амстердаме будет, и в Лондоне, вот это совсем последний. И вы удивитесь, могу я вам показать, вот сегодня я получаю приглашение из Японии. Вот буквально минуты 10 тому назад. Уымӕй уӕлдай ма профессоры номыл ӕрӕрвыстӕуыд ноджыдӕр иу цымыдисон хъуыды, цӕмӕй йӕ бахӕссой ног ӕхсӕнадӕмон зонадон рецензион журнал Хӕлцадон продукттӕ, технологитӕ ӕмӕ сӕ пайда кӕныны редакцион коллегийы скондмӕ. Совет директоров журналов. Это в Сингапуре. Я уже, у меня есть опыт. Я там уже рецензировал, и все очень, видимо, им понравилось. И сейчас вот они меня включают. Это уже другой журнал, Совет директоров. Честно говоря, я пока не решил, потому что ну, сложно все это успевать и принимать участие вот в таких серьезных мероприятиях научных. Кокойты Теймураз у биологийы профессор, экологийы, адӕймаджы ӕмӕ ӕрдзы ӕдасдзинады фӕдыл зонӕдты ӕхсӕнадӕмон академийы академик, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, Хуссар Ирыстоны зонӕдты сгуыхт архайӕг. Чертхъоты Регинӕ, Чехойты Альдинӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фӕхуыздӕр уыдзӕн рауадзгӕ продукцийы гъӕд. Ӕрдзон дурыл кусыны заводы ӕвӕрд ӕрцыд нырыккон домӕнтӕм дзуапп чи дӕтты, ахӕм ифтонгад ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн рауадзгӕ продукцийыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Ӕрдзон дуры фтауын ӕмӕ йыл кусыны завод «Импульс» уӕлдӕр кӕны йӕ рауагъдадон тыхтӕ. Ацы боны цы ног ифтонгад райстой, уый сын дӕтты фылдӕр фадӕттӕ, фӕуӕлдӕр уыдзӕн рауадзгӕ продукцийы эффективондзинад дӕр. Куыстуатӕн сӕрмагонд тӕрхджытӕ ӕрластой Китайы заводтӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ноджыдӕр ма иу парти тӕрхджытӕ райсынмӕ. Мы стоим возле полировальной линии, которая работает на фатах. Это фреза алмазная торцевая, 20 штук в комплекте. Предназначена для полировки мрамора и гранита с очень высокой производительностью. Часть оборудования нами запущена уже в предыдущем году. Она находится в соседнем цехе, оно работает, предназначено большие станки Куску 2500 предназначены для распиловки гранитных блоков на плиты. Рядом с ними вы уже, наверное, видели станки ПЛС-600, которые предназначены для раскройки плит. Как мы работаем, эти станки регулярно поставляются. Самая популярная модель ПЛС-600, цена-качество соответствующая. Работаем по всей России и вот уже в странах СНГ. Дуркуыстгӕнӕн заводы ма ӕвӕрд ӕрцыд Италийы рауадзгӕ тӕрхджытӕ дӕр. Программон разамынады системӕ фадат дӕтты ифтонгады куыстӕн координаттӕ дӕттынӕн. Куысты рӕстӕджы пайда кӕнынц нырыккон фадӕттӕй, уый ахъаз кӕны бӕрзонд гъӕдджын продукци уадзынӕн. Уыимӕ иумӕ ма хъахъхъӕд ӕрцӕуы ӕрмӕджы ӕрдзон рӕсугъддзинад дӕр. Итали ӕмӕ Китайы уагъдстаноктӕ нымад цӕуынц иууыл хуыздӕр ифтонгадыл дуркуыст кӕныны фӕдыл, зӕгъынц специалисттӕ. Завод ӕппӕт хъомысӕй скусын кӕнынӕн ныридӕгӕн ӕмӕвӕрд ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг станоктӕ. Уыимӕ иумӕ ма уӕрӕсейаг специалисттӕ ахуыр кӕнынц бынӕттон кусджыты, семӕ куыд архайын хъӕуы, уый. Дуркуыстгӕнӕн завод ныридӕгӕн дӕр у иууыл хуыздӕр проекттӕй сӕ иу, ахъаз кӕны Хуссар Ирыстоны экономикон размӕцыдӕн. Цхинвал ӕмӕ Ленингоры районы цы дур ӕфтауынц, уыдонӕй арӕзт ӕрмӕджытӕм ис стыр цымыдис канд Уӕрӕсейы территорийыл нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Оборудование позволяет изготавливать сложные конфигурации по камню. Это может быть подоконники, ступени, столы разной конфигурации, шары и другие сложные изделия по чертежам заказчика. Оборудование позволяет выполнять любой уровень сложности обработки камня. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон хъӕзныг у алыхуызон къахӕггӕгтӕй, ис нӕм дзӕнхъадур, диабаз, габра-диабаз ӕмӕ диариты бирӕ фӕсауӕрцтӕ. Къахт цы дур цӕуы, уыдон гъӕдджын кӕй сты, уый иртӕст ӕрцыд лабораторийы руаджы. Качество сырья позволяет быть уверенными, что наша продукция будет востребована на рынке в связи с санкционными условиями. Количество камня на отделку, причем высококачественно, резко сократилось. Мы не ожидаем проблем со сбытом, потому что качество нашего сырья очень высокое. Дуркуыстгӕнӕн заводы «Импульс» официалонӕй гом ӕрцӕудзӕн фыццӕгӕм марты. Заводы къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бирӕ уазджыты ӕрцыдмӕ. Егъау проекты хӕсгонд цӕуы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Уарзон улӕфӕн бынат ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын ахӕм хорз фӕнд фӕзынд ӕвзонг лӕппу Сатхъоты Александрмӕ. Ам ӕмбӕстӕгтӕ райзӕрдийӕ фервитынц сӕ сӕрибар рӕстӕг. Фӕлӕ уыдонӕй бирӕтӕ нӕ аргъ кӕнынц ӕвзонг энтузиасты архайдӕн ӕмӕ сӕ фӕстӕ ныууадзынц броны обаутӕ. Нӕ горӕты ӕмӕ улӕфӕн бынӕтты сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын бирӕбӕрцӕй нӕхицӕй аразгӕ у ӕмӕ ацы хъуыддаг хъуамӕ рухы макӕмӕй уа. Энтузиаст Садхъоты Александр ӕфснайы тулдзы къухы алфӕмбылатӕ. Ацы бынат у цӕрджыты уарзондӕр бынӕттӕй иу, фӕлӕ йӕ санитарон уавӕр у хуыздӕрхъуаг. Уӕлдайдӕр та ӕрдзы хъӕбысы рӕстӕг ӕрвитын чи уарзы, уыдон сӕ фӕстӕ алы рӕтты ныууадзынц пластикон мигӕнӕнтӕй суанг зӕронд уӕлӕдарӕсы онг алыгъуызон бырон. Мӕйы размӕ горӕт Цхинвалы цӕрӕг Садхъоты Александр ӕрӕвнӕлдта территорийы ӕфснайынмӕ. Бакодта егъау куыст. Аластой дзы цалдӕр машинӕйы бырон, ныр та ӕхсӕды ӕмӕ лыг кӕны цы алыгъуызон къутӕрбӕлӕсты мыггаг дзы сбирӕ, уыдон. Ныридӕгӕн дӕр тулдзы къох йӕ хуыз скалдта. Йӕхи тыххӕй, йӕхи инициативӕ ращыдис мӕн ам. Бӕхӕдӕг федтат, куыд чъизи уыди, куыд сыгъдӕрид уыди. Мӕнӕ Сотхъуты лӕппу, дисмӕм кӕсын уӕлвӕсым дӕр ам фембӕлдам. Сӕ йӕхи тыххӕй, йӕхи федтӕй. Мӕн айдагъ нажух кӕй хонын чауши хырхӕй, ма сӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг сыхъуыдтан хъуыддӕгтӕ сарӕзтон. Ӕвзонг энтузиаст фӕнд кӕны ацы территорийыл бандӕттӕ ӕмӕ стъолтӕ саразын, хъеллаугӕнӕнтӕ сывӕрын, рухс ӕм бауадзын, цӕмӕй талынджы дӕр цӕрджытӕн фадат уа сӕ сӕрибар рӕстӕг арвитынӕн ӕмӕ уырдыгӕй хъайтар горӕт Цхинвалы аивондӕй ӕхцондзинад исын. Садхъуыты Александр не сразы камерӕмӕ ныхас кӕныныл, нымайы, зӕгъгӕ, уадиссагӕй ницы аразы. Алчидӕр хӕсджын у, бынаты йӕ бон цы у, уый саразын, цӕмӕй нӕ горӕттӕ ӕмӕ республикӕ аивдӕр кӕна. Уый ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй фӕткмӕ сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕной ӕрмӕст ацы бынаты нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн горӕты дӕр. Уымӕн ӕмӕ алы ран дӕр ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхтӕ ис бахъахъхъӕнӕн сыгъдӕгдзинад. Ис ма Ирыстоны дзӕбӕх лӕппутӕ, кӕсыты фӕнды сӕ Ирысты рӕсугъд дзӕбӕх ӕмӕ йод ахӕм лӕппу мӕнӕй. Мӕ никӕй хуысӕй, никӕй дӕ йӕхӕдӕг иунӕгӕй просто дисӕм кӕнӕм, сӕрӕнбонты дунейыл дӕр ахӕм никуы никуы ссыгъдӕг уыдаиккой. Ӕхсӕнадон акцитӕн ӕмбӕлон фӕстиуджытӕ нӕ уыдзӕн, тулдзы къухмӕ чи ӕрбацӕуы, уыдонӕй алчидӕр ацы бынаты сыгъдӕгдзинадмӕ бӕрнон ахаст куыннӕ дара, уӕд. Махӕй алчидӕр хъуамӕ хайад иса ацы хӕрзаудӕн хъуыддаджы. Садхъоты Александры цӕвиттон та хорз дӕнцӕг у нӕ адӕмӕн. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй аст, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныхъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.